mbuo daaih yie mv baac ih hnoi taux naaiv ndau wuov, ndau wuov nyei Tien Waangh Lingh Mingh, Tien Waangh Lingh Mingh, hnamv ziouc ninh mbuo. Ih zanc norm ziangh hoc yie ndau wuov zorqv naaiv mbuo Laauv Guoqv, Taiv Guoqv bun daaih, yie bun ninh mbuo, bun ninh mbuo ndau wuov dimv zeiv daaih tengx mbuo maaiz zuiz lorz haaix oc. Gorngv nzengc mbu'naaiv, mv haiz mbuo yie mbu'naaiv, lomh naaiv. Bung hlo deix, bung hlo deix. Naaiv jiu jienv ninh mbuo hitv daaih dangh ninh mbuo saauv zeiv tengx mbuo maaiz zuiz, horpc jaa mienh kuv wuov oc. Janx-Laauv Janx-Taiv mienh nor oc, yie taux naaiv nor wuov, ninh mbuo Tien Waangh Lingh Miuc. Testing one two, testing one two. Ih hnoi janx nyei เดือน Hello, can you hear me? Today is Thursday. No, it's Friday. Ha ha. Still working. Ih hnoi วัน Okay, I'm ready. Janx nyei, mienh nyei. Yie gorngv janx nyei วันที่ 10 เดือน 2 วันที่ 10. Fin-dorc, fin-nziex, fin-miangh, fin-muoc, fin-nyamv, mbuo ziex dauh jiex naaiv dauh oc, mbuo baeng geh oc. Longc 12 dauh m'sieqv dorn, longc 12 dauh m'sieqv dorn caux 12 dauh m'jangc dorn oc, dongh zorng jienv mienh wuov deix wuov, tov jiex dangh naaiv oc. Yietc zungv jiex naaiv daaih, nduov wuov, mbaih jienv zorqv dangh yieqv nor. M'jangc dorn wuov deix wuov zorng jienv wuov daaih oc, naaiv mv maaih 12 dauh oc. Yiem m'jangc dorn nyei muoc daaih nor, yiem caux mbuo souv aqv. Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo 12 dauh m'sieqv dorn nyei fai oc? Tov 12 dauh m'sieqv dorn oc. Maaih lauz huaav zorng nzoih siqv nzengc huaav gu'nyuoz nie. 2, 4, 6. Ga'gi dauh, biei dauh, biaa dauh. Duqv daaih mangc gaax ninh mbuo nzoih fai. Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo กำลังเตรียม daaih baeng geh faaux. Baeng geh lov norm ziouc aqv. Zuov mienh camv daaih go haic, maaih deix gaengh daaih mv taux. 12 dauh m'sieqv dorn dongh daaih caux jienv baeng geh deix jiex mv bung buov dangh hung oc. M'sieqv dorn m'jangc dorn, 12 dauh m'jangc dorn, 12 dauh m'sieqv dorn jiex naaiv daaih gapv jienv buov dangh hung oc. Yie baac maaih norm wuov deix mienh bun daaih ndongc maaih naaiv nzueic aqv. Yie mv jangx buix jienv daaih, njang hnoi daaih buix. Yie huaav Janx-Laauv mienh fungx daaih, yie wuov, duqv daaih Janx-Taiv mienh fungx norm, Janx-Laauv mienh fungx norm. Mbuo ziex deix mbuo toix cuotv ga'nyiec daaih, mbuo mingh diemv wuov, diemv zoux. Mv baac gaux mv baac buov hung duqv lorqc. Buov hung buov duqv lorqc, buov duqv lorqc, buov duqv lorqc. Buov liuz hung daaih manc-manc mingh dinh norm dorngx. Yietc zungv mbu'ziex dauh m'jangc dorn nyei ninh mbuo. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv. Yie mbuo mv deix naaiv mbuo duqv saauv oc. Jiex naaiv daaih mbuo duqv mienh naaic, ninh mbuo saauv daaih longc mi'aqv. 12 dauh m'jangc dorn oc, aengx zuqc nongc i ziex dauh mv nangc nzoih. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh. Nduoh dauh hnangv niaa. Duqv saauv nyei. Liemh mv dorh muoc daaih. Mv zuqc ndongc muoc duqv niaa. Mv zuqc nor liemh yie saauv duqv lorqc. Haaix lorz mbuo saauv gapv ziex dauh liuz yie aengx tov deix daaih caux jienv. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10. Aengx tov i dauh m'jangc dorn oc. M'jangc dorn duqv zuqv jienv lui-leiz wuov deix tov jiex naaiv dauh, tov i dauh oc. Yie mbuo zoux i dauh m'jangc dorn. Deix zorng nzoih nzengc daaih ciev geh faaux. Norm ziouc nor, buov hung daaih, baaix daaih liuz aqv. Nor baaix daaih liuz, ninh mbuo baeng geh faaux aqv. Gauh mangc gaax, gaux sic nyeic dauh naaiv yie mv zuqc mi'aqv. Gauh gaax mbuo deix gaux nzengc nyei. Mv deix camv nyei cuotv mi'aqv. Mbaih wuov, mbaih jienv. Meih mbuo ganh saauv mangc gaax, camv nor mbuo cuotv oc, zuqc ziqc nyeic dauh hnangv nor, meih ganh saauv. Norm ziouc nor baeng geh faaux. Hello, wuov, meih mbuo haiz mbuo baaux nzung nor, meih mbuo ga'nyiec nyei naaic mbuo dingh nzengc mingh mv duqv dongz oc. Haaix dauh duqv haiz nor, dongh haiz mbuo baaux nzung cuotv nor, mbuo zuqc souv dingc nyei, mv dungx zoux haaix nyungc maaih gong, mbuo guangc yietc mv dungx zoux haaix nyungc liuz, zipv dangh nzung liuz, geh faaux mingh liuz, mbuo oix zoux haaix nyungc maanc zoux. Da'faanh yangh jauv haaix mv baac mbuo dingh oc. Da'faanh haiz nzung cuotv mbuo zuqc dingh. Liemh huaav biauv gu'nyuoz buov oc. Mbuo yietc zungv oix zuqc dingh nzengc mingh. Tin-Hungh weic zeiv liemh aac, hungh geh nyei borngv aac, bun njiec lorz yiuh naaic bun seix nzipc aac, douc liemh kiv weic hungh aac, geh faanh njang nyei buv oc, ziux njiec lorz yiuh lorz baamh gen yietc zuangx oc, yiuh se gunv weic yiuh naaic nyanc naaic mouc maanc fuix oc, kuv naaic fingx guei songx lorz ziux njang oc, maengx yiuh fingx maaih gorx naaic zangx wuonv nyei weic lorz leiz fingx liemh maaih daaih wuonv maanc oc, ninh nor doic doic cuotv naaiv jienv youz cuotv nyei zeiv oc, jaa naaic haac fuqv guei maanc cin ciouv. Ziepc kiv weic hungh aac, douc aac, siouc hungh nyei gengh aac oc, cuiv naaic naamh cuiv nyauv zanc cong oc, maengx oc. Liepc kiv weic hungh geh zuangx njiec deix oc, nyunc sai buangh oc, cuiv gorn yaam oc leiz. Zaangc wuonv weic yiuh nyei naaic ziepc nyeic fingx oc, nziex oc weic yiuh fingx duqv njienc oc, yoc. Hungh geh weic zaangc tin naaiv nziex yiuh nyei fingx oc, cuotv naaiv fun cuotv faav oc, cuotv coc jienh oc, douc nzoih jaa weic zorqv naaiv yietc naaiv ciev geh nyei zaangc oc, ciev loz geh zaangc oc, naaiv gouv yiuh fun aac. Sieqv ziangx geh mi'aqv, norm ziouc geh faaux guaaih mi'aqv. Yie mbuo sieqv dorn mbuo Norm ziouc naaiv baqv geh, baqv geh baqv. Souv daam geh oc. Yietc dauh yietc norm souv jienv geh ga'hlen oc. Yietc dauh yietc norm geh souv jienv kaux jienv buoz oc. Kaux jienv huing gormx wuov ndiev mingh oc. Huin cuotv ga'nyiec bung oc. Diqc daanx, huin diqc daanx. Wuov deix buo dauh huin faaux maah. Zeiz lorqc, zeiz, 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 hnangv nor. Wuov deix hnangv naaic zeiz lorqc. Ndoqv nqorngv buo nzunc nor. Siex zuiz siex wuonh siex mbaeqv siex yiem wuonh yiem mbaeqv yaangh wuonh yaangh mbaeqv ih hnoi siex nzoih ong-taaix. Zuiz nimc nzuonx daaih gorngv wuov haaix zeiz pien hungh zunh daaih zunh baeqv ndaamv houh, mv zeiz yiem naaiv haaix zeiz mv zeiz baeqv dauh, mv zeiz baeqv maa. Dorh daaih cuotv haaix zeiz jaa-fin nzuonx daaih ninh weic jaa-fin dauh dauh siex nqoi wuov, maaih zuiz loz-hnoi ong-taaix sic gorngv wuov, ong-taaix taaix yie taaih zouv mbuo jaa-fin nzuonx daaih maaih zuiz maaih nimc, ih hnoi Tin-Hungh tengx meih mbuo siex zuiz siex nimc, mv gunv 12 fingx Iu-Mienh baeqc fingx mienh maanh, dauh dauh gorngv wuov saeng-zong nzipc zouv ong-taaix zaux dorngh taaix weic buonv zouv jaa-fin. Ih hnoi Tin-Hungh tengx meih mbuo maaiz zuiz maaiz nimc maaiz liuh haaix zeiz mv gorngv yiem zuiz yiem nimc jiex liuh, dauh dauh nzuonx daaih buv youc zeiv-fun zeiv-faqv yiem ding buangv dorngh yiem kuv buangv orqv, dauh dauh haaix zeiz njang-laangc dauh dauh cong-mengh yiem huingx guaih qaqv zeiv-fun. Yaac yiem nzuonx daaih tengx naamh bun mbuo haaix zeiz yangh mienh zeiv-fun wuov, haaix zeiz haaix dauh gorngv wuov maaih zuiz donv zuiz maaih nimc donv nimc. Ih hnoi domh nzoih yiem naaiv haaix zeiz dorh mbuo haaix zeiz mv geh baengh dauh, mv geh baengh maa dorng taux, mv geh baengh hngongx. Domh nzoih siex zuiz siex nimc siex cuotv yangh mienh zeiv-fun zeiv-nimc hoz hnoi haaix zeiz mv gorngv zoux daaih maaih zuiz maaih nimc. Cingx daaih ih hnoi benx zuiz benx nimc cingx daaih zornc jiem maiv duqv zornc nyaanh maiv ziouc gorngv naanh maiv muangx gorngv youh maiv mbuoqc cingx daaih haaix zeiz zornc jiem maiv duqv zornc nyaanh maiv ziouc saeng-eix maaiz maaic mv hingh. Ih hnoi se nzuonx daaih gorngv wuov maaiz cuotv yangh mienh zeiv-fun zeiv-nimc jiex liuh yietc juangc nzuonx daaih yangh maaih yangh zuiz yiem maaih yiem zuiz ih hnoi Tin-Hungh tengx siex cuotv yangh mienh zih zuiz yiem nzunh haaix zeiz zih zuiz orv nzuonx daaih siex zuiz siex nimc yietv zeiv yietv zanc zinh zeiv taux dorn zinh zeiv taux jai jiex liuh. Dauh dauh buv youc zeiv-fun buv youc zeiv-faqv yiem ding taux dauh yiem kuv taux mbuo dauh dauh baengh orn orv. Ih hnoi nzuonx daaih domh nzoih siex zuiz siex nimc siex wuonh siex nqaatv siex cuotv meih mbuo horpc jaa daaih naamh biouv youh youh haaix zeiz zih nimc ih hnoi mv maaih haaix dauh maaih zuiz maaih nimc maiv dauh dauh cing gitv dauh dauh baengh orn loz. Mbuo zoux mbuo buo zeiv nor, mienh camv dorh zeiv daaih buo. Mbuo zuqc hnyouv ndaauv deix dien oc. Ninh mbuo daaih ninh mbuo naaiv ninh mbuo heuc camv dauh jaa-fin nyei, ninh mbuo se miev nor deix ninh mbuo tengx mbuo heuc wuov, ninh mbuo zuqc hnyouv ndaauv deix dien daaih zuov jienv deix. Ninh mbuo buo guoqv norm bei jang nyei la'kuqv dien nyei naaiv, ninh mbuo jaa-fin daan dongh naaiv oc, ninh mbuo zeiv dongh naaiv. Nor, naaiv se Ziou Linh Yietv Lorngh. Zanc norm ziangh hoc buo zeiv, maaiz zuiz. Zanc norm ziangh hoc ninh mbuo yietc zungv buo zeiv oc, mienh muoz. Buo zeiv maaiz zuiz wuov. Suo baeqc zeiv baeqc hungh, hungh dongh huaa baav jieqv daaih huaa benx dongh, jiem jiem daaih huaa benx jiem, daaih huaa benx Mbuo hiuv duqv mbuo ganh nyei jaa-fin-ziouv mbuo heuc haaix dauh bun haaix dauh wuov, mbuo ganh heuc yietc duqv mv benx hnyouv oc. Dongh mbuo mv haih heuc nyungc wuov, mbuo zuqc dangh ndau deix wuov sipv mienv mienh wuov deix nduov tengx mbuo, dongh mbuo jaa-fin-ziouv tengx mbuo buov mv benx hnyouv oc. Naaiv maaih lauh deix dien nyei lorqc. Nanv jienv bun ninh huaax dingh, naaic waac wuov deix wuov daaih yiem dauh youh diex oc. Naaiv mbuo mbuox naaic ninh bun ninh huaax dingh nanv jienv. Ok, mienh muoz-doic, meih mbuo mv dungx worry aqv, mbuo yaac mv dungx huaang. Gorngv ninh blatc camv cuotv naaic buov mv zieqc. Aeqv, meih mbuo gunv zorqv daaih aeqv, meih mbuo ganh nanv jienv buov oc. Buov heuc meih mbuo jaa-fin-ziouv gorngv mbuo haih, gorngv mv hiuv liuz daaih gorngv meih mbuo yiem yaangh naaic daaih zorpc jienv buov oc. Mv dorngx. Naaiv se yaac zungv nyei huaax mv deix naaiv suiv tongv naaiv nyei wuov nyaanh zinc oc. Suo baeqc zeiv baeqc hungh, hungh nouh zorng baav jieqv daaih huaax benx dongh, faanh daaih huaax benx nyaanh, yiem yiem daaih huaax benx jiem, huaax duqv gunv gunv ziangh zinh, gunv gunv ziangh nyaanh. Huaax liuz benx ziangh zoih. Zinh gorngv mv bung, zinh lorqc huaax zinh daauh zaangc mv zeiz. Huaax benx zoih, huaax benx zinh. Hnoi ninh mbuo jiex ninh jiex fuix taux naaiv Tin-Hungh miuc-dorngh daaih. Mbuo Tin-Hungh gorngv dorh mv deix cin-zeiv daaih tengx mbuo nyei ong-taaix jaauv zaeqv. Loz-hnoi ninh mbuo maaih zaeqv maaih haaix nyungc yaac mv hiuv. Se gorngv haih zinh doic hoz doic mbuo yaac mv hiuv. Nyei wuov mbuo yaangh mienh yaac yiem mbuo yaangh gen se kouv haic nyei dorngx. Nyei wuov maaih dorngx haaix norm dorngx haih maaih zuiz benx nimc yaac mv hiuv. Liuz nor mbuo se dorh mv deix cin-zeiv daaih maaiz zuiz maaiz nimc, maaiz liuz gorngv wuov Singx zaangc lomh nzoih gorngv wuov, dorngc nyungc cin zuiz maanc nipc se ih hnoi gorngv wuov, torngx nqoi torngx nzaanx, lomh nzoih mbuo mingh wuov douc bieqc siang-ninh siang-hnyangx, lomh nzoih naamh heng nyouz wangc, dauh dauh gorngv maaih cing maaih gitv, siang-fing nzuonx ziux, siang-dauv nzuonx houc, mingh wuov douc lomh nzoih cuotv gorngv wuov kuv cong-mengh kuv za'eix, gorngv wuov goux jienv mbuo jaa-dingh jaa-ndiev, yietc liuz kuh yiem yietc liuz njien-youh oc. Bungx daic ninh heuc wuov naaic, norm zoux aqv. Daaih huaax mbuo naaic, daaih ninh aengx buov zinh nzunc daaih naaiv. Mbuo buov zoqc daaih maaih camv haic, ninh haih ziec nyei. Maiv maanc deix. Muoz-doic, mbuo dauh dongh wuov, gorngv mbuo dorh zeiv daaih buov wuov oc, maaiz zuiz wuov, maaiz jaa-fin zuiz, maaiz mienh nyei zuiz wuov lorh, ih hitv naaiv mbuo gunv dorh daaih naaiv buov oc. Jiex wuov oix daaih fingx doix zunc daaih Tin-Hungh cingx jiex, Tin-Hungh cingx zunc daaih. Mv maaih dorngx ninh mbuo gunv zuov jienv naaic, ninh daaih buov nqa'haav yietc benx nyungc oc, naaiv mbuo buov lauh nyei. Haih gorngv liuz yie jaa-fin-ziouv liuz, ih hnoi wuov jaa-fin-ziouv yie dorh Cuotv dangh mienh zoqc deix buov gauh. Naaiv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo se gorngv haaix dauh, se haaix dauh nyei. Meih nanv jienv naaic, yie naaic tengx ninh mbuo gorngv liuz duqv nyei. Meih gorngv jienv daaih hengv longx, gorngv ninh mbuo yietc, meih ganh nanv jienv mingh bun liuz daaih, ninh mbuo dimv jienv nyei nor, ninh gorngv nyei jauv nor, ninh gorngv lorz zungv zoux cou nyei lorqc, naaiv mbuo zuqc se zoux. Ok, mienh muoz-doic aac, mbuo nanv jienv zeiv taux daaih liuz, mbuo gunv gorngv meih mbuo nyei jaa-fin, aeqv, mbuo jaa-fin heuc mbuo jaa-fin gorngv, ov, daaih laengz deix zinh zeiv, yie mbuo bun zinh zeiv daaih maaiz yaangh zuiz yiemh zuiz. Lorqc hnangv naaic gorngv hnangv lorqc, wuov deix wuov naaic ninh mbuo Tin-Hungh ndau ninh mbuo tengx mbuo zaah dimv jienv nyei ih zanc naaiv. Ninh mbuo jienv meih yaangh mienh taux jienv yiem gen daaih yietc juangc aqv, yietc juangc aqv. Mv zeiz gorngv zeiz aqv, gunv juangc jienv yietc ndui buov, mv zeiz gorngv mbuo maaih deix wuov mbuo gorngv gamh nziex mienv nyei zuqc ganh ndui buov, wuov deix ganh ndui buov naaic mv zeiz oc. Juangc jienv yietc ndui aqv, yietc nzunc nanv jienv bungx njiec mingh duqv. Gorngv mbuo haih sic ov, daaih laengz oc, yie bun mbu'ziex zeiv mbuo jaauv zuiz oc, maaiz zuiz maaiz nimc nyei zinh zeiv, yie mbuo yaangh mienh yietc taux jienv yietc juangc nor daaih cunv ninh mbuo mbu'ziex gorngv naaic gunv cunv ninh mbuo duqv. Wuov jiex dauh aqv, mbuo nyei la'sin baeqc ndortv ga'ndiev ndau nyei waac. Mbuox dangh daaih ninh caaiv zuqc la'hlopv. Ndoh jienv deix naaiv mbuo ninh longc nzengc qaqv ndoh. Maiv tengx ninh ndoh maah, ndoh zietc deix maah. Hnangv nor ziux deix bun mbuo mangc dangh yie daaih dorh mbuo daaih mangc oc, mienh muoz. Naaiv mingh mangc, mienh muoz aac. Yie ziux deix mienh sieqv dorn nyei fangx. Naaiv ninh mbuo mingh ziangx kaav maengx wuov, buov ziangx zeiv liuz njiec daaih buov hung mienh camv. Aengx ziux deix ninh mbuo naaiv buov hung. Mbuo hoqc zipv ndie naaiv. Yietc zungv ninh mbuo mv bung maaih 12 dauh, mv bung maaih juqv dauh. One, two, three. Saauv jienv yietc, i, buo. One, two, three. Ninh mbuo zoux. Ziux jienv gaax. One, two, three. One, two, huangx aqv. Jangx nongx yietv liuz mv bung buo naaic, guinh mv bung buo mv dungx cin-maanc duqv da'nqaang. Buo liuz da'maanc da'nqaang. Wuov dauh dorngc aqv. Wuov nziex dorngc aqv. Mv nzunc daaih, dongh zanc naaiv. Yov, ziux zuqc guaix lungh loh, mienh muoz. I norm daaih zoux maiv baeqc. Mienh muoz aac, maaih maanc mangc wuov deix, mangc wuov deix auv ninh mbuo zoux daaih zorqv ndie sieqv oc. Wuov deix sieqv, sieqv janx nor ninh mbuo gorngv. Naaiv heuc sieqv gux aac, naaiv deix sieqv dorn maaih biaa dauh, biaa dauh fu'jueiv njoux oc. Guaav fun, yie guaav fun 13 dauh aqv. Yie daaih oix zuqc yiem mv bung ziux daaih nqaengc. Ninh mbuo faaux mv baac zuqc kitc jienv aqv. Mbuo mangc deix oix zuqc jatv deix, zoux deix oix zuqc jatv deix oc. Ziux daaih hnoi, ih hnoi naaiv yie mbuo hoqc hnangv mangc gaax. Hoqc yaac ziux duqv lorqc. Hnoi zuqc hoqc taux nzueic loh. Yie hnoi daaih hnangv naaiv nyei. Naaiv mbuo hoqc daaih zipv ndie nyei fai naaiv? Yie, mbuo nyei mingh zaaix. Mbuo zuqc daengx diuh nzung daaih dorng wuov, yietv ziangx wuov liuz cetv liuz. Ih hnoi mv bungx maaih haaix njang hnoi maaih. Meih mbuo deix maaih dauh. Orqc, yie cetv naaic mv zeiz sieqv dorn qiex. Meih mbuo zuqc hoqc nyei mbuo. Njaaux duqv, njaaux duqv. Mbuo hnangv nor yietv guinh. Yietv guinh nzuonx daaih, yietv ndoqv nqorngv duqv dangh yie mbuo aqv. Yie mbuo. Meih mbuo, mbuo mv jiex bung mv baac mbuo aengx zuqc hoqc ndoqv nqorngv fih ndongc deix, mbuo mv yietc jauv oc. Mbuo dangh mbuo. Yietc, i, buo. O, hnangv nor yietc jauv. Win-muoc cuotv deix dien huaav mbuo qam doic haic oc. Zoux, dongh zanc, one, two, three. Naaiv ih ndorm aengx taux naaiv Tien Waangh Lingh Miuc daaih ih zanc nyei naaiv, liuz deix mv deix naaiv ninh mbuo, mv deix naaiv ndie, cong-mengh bouh lorqc, haaix yaac maaih hnangv. Mbuo baaix liuz hnyangx, mbuo baaix liuz duqv saah? Yiem haaix baaix ninh mbuo baaix ziangx mienv? Zuov dangh caux camv deix hnangv. Naaiv deix nyaanh naaiv, mbuo dauh nyaanh. Naaiv ninh mbuo ninh mangc naaiv duqv nyaanh 200 lengh nyaanh. Naaiv aqv. Hello, hello. Mbuo a'hnoi dongh wuov mbuo yangh wuov deix wuov, mbuo m'sieqv dorn wuov, mbuo diem jienv aengx yangh dangh zipv dangh naaiv wuov ndie oc. Liuz mbuo aengx zoux domh jaangv ndaix zorqv dorh ndie daaih. Liuz mbuo zuqc diem jienv hnoi mbuo nyei wuov, mbuo zoux nyei gong wuov. Fapv longx daaih. Naaiv ih ndorm mienh camv dorngx, yie mbuo jiex hnyangx oc mienh muoz. Daaih naaiv ndau wuov Tien Waangh Lingh Miuc jiex hnyangx mv deix naaiv ninh mbuo sipv nzoih mienv ong-taaix. Lorz buatc longx hnangv. Baengh orn. Baengh orn, baengh orn, ih hnoi gengh domh hnyangx hnoi. Baengh orn domh hnyangx. Mienh yaac camv nyei oc. Baac hitv deix dangh nor corc daaih camv jienv daaih lorqc. Jangv borngz deix jangv, gorngv deix gu'nyuoz daaih bouh mi'aqv. Bouh mi'aqv. Funx jienv gorngv, a'hnoi nyei sic hnoi gorngv borngz nziaaux nor, jangv borngz jienv nziaaux, maaih yaac maaih nyutc nyei, duqv longx aqv. Duqv longx. buov hung dorngx. Sieqv dorn om ndorm, jangc dorn yaac fingx, gauh bei hopv nor haaix. Yietc dauh. Yeah, like 3 inches off her shoe. Baaix hnyangx oc, mbuo jangx. Okay, hold like this, baby. Hold like this. Hold like this, yeah. You see, baby, can't hold like this. Baaix hnyangx. Yeah, yeah, good boy. Yeah, good boy. Ziangh hoc yaac camv, baaix hnyangx. Baby, stay still, baby. Gauh gu'nguaaz faix nyei mangc gaax ninh nanv zeiv zeiv baaix hnyangx. Biaux mi'aqv. Haaix dangh hopv ndie. Maaih ziex baan camv nyei lorqc dangh. Ninh zaeng hnangv, ninh zorqv longc buoz duqv lorqc. Nyau dapv jienv nzuih baengx nziuc liuz benx zinh nyaanh benx buv mi'aqv. Daaih norm ziouc nor baac baac dorng dorng ndau wuov. duqv taux naaiv jaa. Zanc ninh mbuo dorh zorngv baaix hnyangx oc. Naaiv mbuo Meiv Guoqv mienh jiex hnyangx hnangv nor oc. Yiem naaiv miuc jiex hnyangx, maaih ziex norm ziou, ziex norm gouv nyei daaih. Maaih ba'langc mienh, naaiv Meiv Guoqv mienh maaih ndau wuov nyei ziex norm latv nyei daaih oc. Gapv zunv nzengc ndau wuov yiem naaiv jiex hnyangx. Ih hnoi ndau wuov yiem naaiv Tien Waangh Lingh Miuc nyei dorngx hnangv oc. Deix ninh mbuo buov hung. Norm deix naaiv buov hung. Mbuo baaix liuz deix wuov, dongh wuov mv gaengh duqv hmeiv deix, hnangv gaengh oc. Dongh mbuo duqv liuz wuov deix, duqv longx aqv. Saeng hmeiv maaih deix ndau wuov, zorqv. Maaih nyaah dapv jienv nzuih baengx nziuc liuz daaih duqv mi'aqv, hmeiv naaic, duqv fuqv longx mi'aqv. Mienh camv nyei ov, ih hnoi mienh muoz aac. Wuov, wuov nyaah nyaam lorz buatc meih nyei. Ninh naaic duqv camv nzengc haic, mv buatc lorz meih mv buatc. Buatc ninh gorngv. O, yie Jiem Luangh oc. Cengx gorngv meih yiem Janx-Taiv deic, yiem Puangc Laan wuov gorngv meih mv hiuv duqv yie. Yie Jiem Luangh yiem Lowville naaiv, yiem Meiv Guoqv deic-bung oc. Yiem California naaiv. Gorngv joux waac nzuonx mingh bun meih mbuo duqv buatc, gorngv meih dorngh mbuo, meih goiv mbuo, wuov, meih goiv mbuo wuov. Meih goiv mbuo lo haaix wuov caux jienv mbuo mienh muoz buatc naaiv, ninh mbuo ih hnoi daaih naaiv, mbuo gorngv mienh muoz yiem Tien Waangh Lingh Miuc, ninh mbuo daaih naaiv gorngv. Yie dongh Jiem Luangh wuov oc. Jiem Luangh, mv dauh naaiv nyei dorn Gauv Luangh. Mv dauh naaiv nyei dorn wuov yiem naaiv deic-bung yungz daaih wuov dauh, heuc ninh, ninh nyei mbuox heuc Gary nor, ninh daaih heuc Janx-mbuox hnangv. Mv dauh naaiv wuov, ninh ziouc daaih heuc mienh mbuox, heuc Janx-mbuox hnangv, heuc Da'laah nor. Mv dauh naaic wuov, naaiv Gauv Nyaam oc. Mv dauh naaiv Gauv Nyaam, mv dauh naaic wuov Lisa. Ninh mv haaix dauh naaic wuov Meih Tenv wuov, Meih Nzoih, Meih Nzoih oc, Meih Nzoih oc. Meih Nzoih. Meih Nzoih. Meih Nzoih. Meih mbuo duqv buatc duqv hiuv liuz, mv nzunc yie gorngv jienv mbuo naaiv bun mbuo gorngv yiem Taiv deic meih dorngh wuov lauh haic, mv duqv haiz meih, mv duqv buatc meih aqv. Yaac mv haiz meih korv fon daaih gorngv waac daaih caux yie mbuo. Naaiv yie zanc yiem naaiv yie se gorngv ninh joux waac nzuonx mingh bun mbuo. Mbuo bung se daaih yiem nongx nyei, fai gorngv yiem nongx se daaih nongx lorqc. Yie mv baac wuov ceng dorngh wuov bung naaic yie mbuo daaih mv lauh, mv lauh loc haiz ninh gorngv fon daaih bun yie mbuo nyei, daaih mv lauh caux ninh mbuo gorngv waac nyei. Meih mbuo, meih dorngh mbuo, meih zoih, meih goiv mbuo deix caux wuov Tenv Hin mbuo deix haiz sekv-sekv nyei yaac mv haiz ninh mbuo gorngv waac daaih mv douc aqv. Naaiv se yie mbuo daaih yiem naaiv nyei oc. Yie mbuo ih hnoi naaiv bangc naaiv yiem naaiv ninh mbuo nyei, naaiv mbuo nyei miuc naaiv. Gorngv daaih naaiv camv nyei mbuo yiem naaiv oc. Yie mv nzunc yie gorngv waac naaiv, yie se Jiem Luangh wuov oc, dangc Jiem Luangh wuov. Se naaiv se gorngv deix mbuo naaiv duqv. Gorngv deix fai? Meih gorngv fai? Mv gorngv. Naaiv ninh mbuo gorngv deix ngaengc, yie liuz mbuo mienh muoz mbuo ganh hiuv oc. Naaiv ninh mbuo hmuangv doic ninh yaac gorngv nziux aqv. Zingh oc, zungv ziangx. Naaiv mbuo mangc naaiv mienh muoz wuov. Lomh nzoih zoux cou daaih mienh muoz-doic naaiv yaac mv maaih ziouv mv maaih haaix nyungc aqv. Daaih lomh nzoih zoux ziouv aqv. Yie mbuo yaac dungx maaih deix m'sieqv dorn mbuo zuqv jienv lui-houx naaic, ninh mbuo yaac mv haih zoux nyungc benx. Aeqv, lomh nzoih zoux cou daaih oc. Yie wuov yaac mv haih. Yie wuov zipv laengz duqv wuov mienh muoz-doic ndongc haaix longx nyei, gengh mangc mbuo hnyouv ndaauv lomh nzoih tengx jienv. Ih hnoi mbuo zoux duqv dorngx liuz nor, mbuo daaih manc-manc aengx zoux gauh longx deix. Daaih naaiv haaix nyungc yaac daaih haaix nyungc yaac mv zeiz. Mienh muoz zuqc gauh siauv nziou weih wuov mienh muoz-doic aac. O, nyei wuov, gorngv meih mbuo daaih, meih mbuo mv hiuv duqv wuov mbuo Jaiv Guoqv nyei dorngx, yiem wuov ngaanc wuov bung mbaiv, wuov ngaanc wuov deix biauv huaav maengx wuov, huaav maengx bung wuov oc. Dongh mbuo daaih huaav naaic yiem zaaix bung wuov liuz, ih zanc naaiv ga'maaih i norm wuov ndau yie portable yiem ndau baeqv wuov bung naaiv yaac maaih nyei, maaih i norm. Mienh muoz-doic dongh mbuo nqa'haav deix taux deix, aeqv, mbuo da'naaiv faix hnyangx nor, ndau buov liuz hungh daaih faaux oc. Mbuo gunv daaih naaiv mangc duqv mbuo hungh longx mv deix naaiv daaih gorngv mv haih buov yaac yie mbuo maaih mienh nyei naaiv nyei. Gorngv mv maaih mienh yiem duqv taux. Longx sai. Zorc ngaengc aqv. Zorc ngaengc mv maaih jienv maaih yie. Zingh oc. Zaaux ngaengc deix oc. Baac kuh muangx oc. Gauv aac, Nyanv aac, yiem ndau nyei fai oc? Yiem nor tov faaux daaih naaiv เวที gorngv waac zipv dangh mbuo yietc zungv mienh muoz doic oc. Njaaux hlo nyei oc. Njaaux hlo mv baac Tin-Hungh ndau wuov dangh jienv laengz zingh orqc. Baengh orn siang-hnyangx yietc zungv daaih hlo biuv faix, daaih naamh biuv nyouz, yietc zungv fin-dorc fin-gorx fin-nyaam mbuo ziex dauh. Yiem go nyei fatv ih hnoi mbuo, ndau wuov, bieqc daaih duqv ndau wuov, daaih hoc duqv mbuo norm siang-hnyangx longx diex, gengh se buatc ndau wuov ziex bung ziex louc gorx-youz doic daaih hoc mbuo siang-hnyangx njongc i hnyangx naaiv mangc daaih ndau wuov, gengh mbuo ndau wuov, Tin-Hungh cui fuqv cui longc bun mbuo, mbuo yietc zungv duqv buangh oc. Liuz ih hnoi naaiv gengh weic kuv hnoi, longx nyei hnoi. Longx nyei hnoi bun mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem njiec naaiv nyeic guoqv deic-bung oc. Faa^lang^setc yaac daaih, ziex bung yaac daaih. Da'faanh mbuo biou fim ndau wuov gong-daqv mienh, mbuo yietc zungv hnangv daaih hnangv nor, juangv deix mbuo yaac ndau wuov yietc zungv daaih, gong mbuo yietc zungv guangc nyei gong daaih, bun Tin-Hungh ndau wuov cui fuqv cui longc bun mbuo zuangx mienh, zuangx fin-doic. Liuz yie yaac ndau wuov ih hnoi gorngv koi hnangv yie caux mbuo gorngv nanv gorn oc. Yie mbuo i dauh nanv gorn, yie mbuo dauh mv guangc oc. Gorn-baengx naaiv yie mbuo dauh nanv jienv mingh nyei, mbuox dangh mbuo fin-doic zungv. Maaih deix gorngv nziex yie mbuo haih guangc, yie mbuo mv guangc. Yie mbuo nanv jienv mingh nyei, mbuox dangh mbuo duqv hiuv oc. Liuz zaih dangh nziouv zanc hnangv. Se naaiv mbuo dorngx mbuo maaiz daaih, yaac mv daaih mv gaengh duqv lauh oc. Yie mbuo i dauh nanv gorn เดือน 3 วันที่ 15 naaiv, nanv jienv daaih liuz, ih hnoi yie mbuo taux เดือน 7 วันที่ 15 mbuo maaiz duqv norm dorngx, duqv ziangh dorngx daaih. Ih zanc norm dorngx mbuo zoux daaih za'gengh daaih mv gaengh nangc ziangx oc. Mbuo gorx-youz doic mv gaengh nangc ziangx, daaih kuh jangx duqv deix dorngx daaih bun nduov mbuo gorx-youz doic, muoz doic daaih hnangv. Mbuo zuqc ndau wuov daaih funx daaih mbuo nyei dorngx, yietc zungv mbuo nyei dorngx, mbuo se ih zanc mbuo zoux duqv ndongc naaiv, mbuo gaengh maaih zinh maaih nyaanh ndongc haaix oc, mbuo maanc zoux jienv mingh. Da'yietv mbuo daaih jiex mingh naaiv, gapv daaih norm biauv naaiv, cietv hlaax ziepc feix naaiv, gapv daaih mbuo zuqc zoux duqv longx. Se daaih mbuo dangh gorx-youz doic mbuo duqv hiuv. Jiex mingh aqv, maaih camv nyungc mbuo zuqc zoux nyei. Maaih horngc naamh mbuo yaac zuqc zoux oc. Liuz, สำคัญ da'nyeic nyungc, da'faam nyungc mbuo zuqc zoux laatc la'haaix. Liuz se mbuo gorx-youz doic duqv hiuv. Ih hnoi se mbuo weic zungv daaih nauc nyitc mbuo siang-hnyangx oc. Siang-hnyangx hnoi, siang-hnyangx muonz, mbuo dauh maaih zei benx naanc mbuo gunv daaih, naaiv Tin-Hungh ninh daaih tengx duqv mbuo nyei oc. Liuz nzunc hnoi mbuo yietc zungv jorm ganh nyei miuc, ganh nyei dorngx. Yie se daaih maaih nyungc ndau wuov gorngv camv lorqc. Yie laengz zingh mbuo gorx-youz doic zungv daaih, hlo fiuv faix, hnaangx fiuv nyouz, hlo faix oc. Laengz zingh camv oc. Yie buangh ginv bun mbuo dauh dauh yiem naaiv norm siang-hnyangx jiex mingh dauh dauh kuh yiem kuh nyanc, hnamv duqv hnyouv oc. Ndau wuov jiex mingh yie bun mbuo gauh gorngv i ziex joux doic jienv mingh oc. Ok, Nyanv gorngv liuz, yie gorngv, yie nyei mbuox gauh hin maaih deix nzengc mienh hiuv duqv nyei lorqc. Mv baac da'yietv yie laengz zingh meih mbuo oc, meih mbuo yietc zungv muoz-doic, nyaam doic, nziex doic, mbuo ziex dauh guangc jienv nqorngv-jaax lungh muonz a'hmuangx daaih bueix jienv naaiv, zungv lemh zungv maaih ndau wuov dorngx bueix. Liuz hnangv nor naaiv mbuo jangx jiez gorn hnangv oc, hnangv janx gorngv nor beginning hnangv, ok. Liuz mbuo maaih ziangx wuov phase nyei, phase 1 zoux haaix nyungc, phase 2 zoux haaix nyungc, phase 3 zoux haaix nyungc, phase 4 zoux haaix nyungc. Naaiv naaiv within i biei biaa hnyangx gu'nyuoz naaiv mbuo zuqc zoux nzauh cuotv aqv. Laengz zingh meih mbuo daaih support naaiv oc, meih mbuo yietc zungv naaiv, mv zeiz gorngv laengz zingh meih mbuo ganh oc, zuqc laengz zingh meih mbuo ganh caux jienv naaiv mbuo dauh norm miuc, mbuo zaangc mbuo nyei zuqc zong ong-taaix nyei miuc. Liuz meih mbuo daaih naaiv, meih mbuo yaac hnamv daaih meih mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv meih mbuo oix zipc zong hei douh. Liuz mbuo se daaih naaiv, naaiv mbuo oix zuqc zoux daaih hnangv nor. Da'yietv, naaiv mbuo dongh mbuo lunx deix mv baan hnangv yie mbuo naaiv oc, mv gox mv lunx naaiv, naaiv mbuo oix zuqc jaaix jouh, jaaix jouh bun wuov dongh gox baan caux lunx baan mbuo connect doic. Liuz gorngv hnangv mbuo mv connect doic, baan ih zanc mbuo mv connect doic naaiv, dieh hnoi naaiv mbuo dongh mbuo mv baan naaiv mbuo lost aqv. Liuz hnangv naaic mbuo se zuqc zoux naaiv, yie buatc mbuo caux jienv daaih naaiv zoux, juangc jienv gapv jienv hnyouv daaih zoux, yie haiz longx hnyouv dingc aqv. Meih mbuo hiuv duqv gorngv yiem hlaaix go yaac daaih, Faa^laang^setc yaac daaih, haaix ndau yaac daaih. Liuz tov mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Liuz dieh hnoi mbuo daaih zuqc zoux taux cuotv, zoux jienv naaiv mingh mbuo hnangv nor hnangv mbuo nor, hnoi-hnoi daaih support jienv, laengz zingh dingc aqv. Mv baac nduov wuov, liuz ih zanc daaih mbuo zoux ziangx naaiv liuz wuov cuotv nduov wuov, yie mbuox ziangx ninh mbuo wuov, huotv wuov hnyangx-jaax nqoi liuz mbuo zuqc aengx wuov tov norm nyungc yiem naaiv gu'nyuoz. Hnangv naaic mbuo dangh mbuo duqv hiuv hnangv mbuo gorngv ih hnoi ov mbuo zoux ziangx wuov, baaix ziangx hnyangx laaix zoux ziangx liuz, mv baac mv dungx gaengh huaang oc. Yie naaiv nzoih naaiv nziaauc, ziangh hnoi liuz ziangh hnoi aengx nziaauc. Liuz wuov, huotv cuotv liuz wuov hnyangx-jaax nqoi liuz, zuqc hnoi mbuo aengx domh nzoih zungv gapv jienv huotv norm nyungc. Laengz zingh oc, mbuo zuqc wuov, deix nyaam doic, nziex doic, muoz doic, mbuo ziex dauh wuov daaih naaiv gengh se hnoi-hnoi muonz daaih naaiv wuov zuotv lai-hnaangx lorh haic. Liuz mv haih gorngv nyungc aqv, laengz zingh dauh diex gorngv nduqc joux waac hnangv, laengz zingh mbuo hnangv oc. Aengx nduov wuov sipv mienv mienh lorh haic wuov deix wuov, nduov wuov maaih gengh se ziangh muonz mv duqv njormh, gengh laengz zingh dingc aqv. Yie mbuo mv haih zoux liuz, yie mbuo aengx nzuonx mingh bueix njormh. Liuz nduov mbuo dongh haih zoux deix, nduov mbuo naaiv zoux, zoux liuz mv baac gorngv wuov, mbuo zuqc lunx wuov deix wuov zuqc zuotc jienv, zuotc jienv zoux, zuqc hnangv nduov mbuo nor, mbuo se haih zipc duqv mbuo ziepc zong haih douz mingh. Liuz aengx nduov wuov application gorngv haaix dauh mv nqemh, haaix dauh mv nqemh nduov wuov oix bieqc zoux benx member, yie mbuo maaih form bun nyei oc. Okay, there's a catch. Catch mv baac nduov wuov, m'deix catch naaic aqv, mv maaih nyungc haaix lorqc. Liuz meih mbuo zoux yie mbuo member naaiv, meih mbuo oix zuqc bieqc daaih gorngv yie mbuo mienh benx wuov mienh hmuangv yaac benx domh mienh hmuangv yaac, liuz haaix dauh maaih nyungc jorm namx ni, mbuo zuqc lomh nzoih tengx jienv goux jienv mangc jienv mingh hnangv nor hnangv. Okay, naaic that's a catch. Liuz yie mbuo maaih ziangx form application naaic bun mbuo zoux yie mbuo member. Hnangv naaic, fai gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo mingh lorz maengx wuov oc, maengx wuov, nduov sipv mienv ga'hlen wuov norm diuh wuov, daaih dangh naaiv yie hinc mbuo suiv jiex ndau nduov wuov buov hung norm dorngx nqaengc bun mbuo. Okay, laengz zingh oc, mbuo yietc zungv aac, laengz zingh. Laengz zingh camv oc. Baengh orn ziangh hnyangx yie aengx tov laengz zingh taux mbuo yietc zungv dorh zinh dorh nyaanh daaih donation bun mbuo goux jienv norm miuc mingh wuov deix oc. Yie laengz zingh mbuo camv, laengz zingh mbuo naaiv oc, laengz zingh. Naaiv ninh mbuo maaic ga'naaiv, liuz deix naaiv maaic ga'naaiv dorngx. Deix maaic ga'fei nyei buatc maaih nzoih. Mv baac deix m'jangc dorn, deix m'sieqv dorn ziux deix bun mbuo mangc. Ih jaax ninh mbuo siang-m'sieqv dorn nyei lui-houx hnangv nor naaiv. Zinh gorngv juov ziepc ndorn nor. Naaiv deix naaiv m'sieqv dorn lo hoc wuov, fu'jueiv. Ziux deix naaiv bun mbuo mangc. Deix naaiv maaic daapv sin ga'naaiv gu'nguaaz muoc, nqorngv-limc lorz haaix. Gapv deix naaiv sieqv dorn lui-houx, naaiv mangc gaax Janx-Laauv deic-bung nyei maiv sienx yaac maaih. Naaiv mangc gaax naaiv ninh mbuo nzenc ziangx hlang daaih maaic, maaih zorng-fuix yaac maaih, mbu'jorngx yaac maaih. Zoux duqv maaih camv nyungc nyei oc. Mv bueix aqv. Deix ninh mbuo maaic lui-houx, sieqv dorn lui-houx, yangh dorn lui-houx. Deix daaih maaic. O, mv deix maaic ziepc waanc baav. Naaiv yiem mv deix naaic yiem Janx-Taiv daaih se ziepc waanc baav deix aqv. Buatc maaih nyei. Mienh muoz, mangc gaax deix yangh dorn. Maaih nzueic nyei fai. Mv deix nzueic nyei yaac. Yie haiz mv maaih oc. Yie longc meih nangv nyei, meih ndaauv yaac maaih nyei. Mv deix nor mv dungx congx ga'ndiev hnangv nor, naaiv longc yaac mv haih, mv oix, naaic sieqv dorn nyei oc. Mbuo mv zuqc. Duqv zuqc nor yaac maaih jienv loz-guaan. O, ninh mbuo maaic ga'naaiv camv haic nyei. Mienh muoz aac, mangc ninh mbuo maaic ga'naaiv mienh nyei naaiv. Mbuo nyei yiem go yiem fatv guangc ziangh hoc daaih, mbuo yaac gengh maaih hnyouv daaih, yaac gengh maaih hnyouv gorngv caux jienv houc mbuo nyei siang-hnyangx, aengx maaih hnyouv daaih tengx jienv doic. Laengz zingh camv haic oc. Yie naaiv mingh yie, naaiv mbuo nyei siang-hnyangx naaiv mbuo ih hnoi haaix dauh hnamv cuotv haaix nyungc oix gorngv, hnamv cuotv haaix nyungc nzung oix baaux, mbuo yaac ziangh hoc ndaauv nyei mbuo manc-manc yietc dauh oix zuqc cuotv deix dien nzung, yietc dauh oix zuqc cuotv deix dien nduov nyei, mbuo nyei zoux haaix nziaauc nangc nyitc nyei jauv, maaih baaux nzung, lo haaix yaac maaih nyei. Liuz haaix dauh eix zuqc oix baaux mbuo nyei nzung, loz-hnoi nzung caux mbuo ih jaax nyei fu'jueiv nzunc nyei nzung, aengx caux wuov, aengx maaih fu'jueiv ninh mbuo daaih cangx heix lo haaix bun mbuo mangc, wuov maaih camv nyungc zoux nyei liuz. Mv gorngv haaix dauh da'faanh meih mbuo hnamv cuotv haaix nyungc gorngv oix zuqc daaih zoux daaih jorm mbuo nyei siang-hnyangx nor, hitv dangh wuov mbuo cuotv daaih baaux nzung lo haaix maaih mienh naaiv norm gorngv mbuo cuotv daaih baaux nzung haic. Jiex naaiv zoux zeiv gaax nyei naaic, lauh faanx suangx sai oc, tingx yie nor yoc. Gueix maaz lingh gen yoc, jiex naaiv liuz lorqc, zeiv naanc mbeux loz heuc joux fuix oc, ninh nor. Nzaaux hmuangx wei nzaaux zingh aac, lueiz orm douh mbeux njiec lorqc, joux naaiv ninh buangh sin oc, haengh oc. Sien wuov miev yaac suv henv youc nyei louc, nzoih naaiv jaax njien hei oc, zipv sien oc, ninh nor. Naaiv bieqc sien aac, ninh aac, jaax zanc nyei fuix lorqc, yangh oc luangc hinc naaiv aengx oc, ziouc nyienx oc, maanc oc. Yie daaih mungz aac, ziux aac, yuh fun nyei fingx oc, nyei ziux yie naaic ziux tin-ndiev oc, maanc oc. Nzoih jaax wei ziepc maaz qiex, sienx ninh naaiv fuix lorqc, ndongc hnangv oc ndau saeng nzuonx siux oc, ninh nor. Yie zipv maaz iu nyienx aac, sienx ninh aac, fuix oc, nyei zipv lorqc zorngx aac, nyienx sienx fuix oc, ninh nor. Faam zipv maaz Tin-Hungh aac, nzuonx zoih nyei weic oc, feix naaiv zipv kuv naaiv fingx njiec ziux oc, nzoih oc. Zipv nzoih wiev tin zaangc aac, nyunc daaih nyei singx lorqc, suiv ndiev lorqc, zipv maaz nzoih betv koiv oc, hungh oc. Cien ziex wiev lingh fin naaiv yaac zipv nyei taux oc, zingx gingx zeiz lengh aac, hungh zoux zengx oc, maengx oc. zunh njiec nyei faanv oc. Jiu baav longx lorqc, youh longx mienh ziemx nyei longx maengx oc. Zuqc zong faam-cing zoix zueiz wuonv nyei weic oc. Zuangx dorngx taaix zouv oc, guv nyanc oc, dingc oc. Ndaamv bieqc sienx aqv ninh aac, zuangx yienc nyei hei oc. Jaax loz jaax houv houv duqv njiec oc. Yoc nzoih jaa njiec naaiv siouv aac, baaix ninh naaic buix oc. Zeqc naanc oc, maaih naaiv horngc baaix cuotv naaiv loh. Ciev zeiv betv naanc naanc baaix cuotv nyei liuz loh. Dorngx tin yunh fungx cuotv haengh yoc. Wuonv baengx cin horngh baaix cuotv nyei qouv, nzueic naaiv buangh sin nzaaux naaiv gorqv haengh oc. Yoc cin fuqv maanc ndoqv nzoih baaix nyei nzuonx loh. Jiem nyaanh zoih baeqc oc, nzuonx guei loh winh. Fuqv guei hatc zouv kuv naaic maah, nyouz oc. Baaix guei hinc aengx oc, zaangc buonc oc, sienx oc. Zuangx nyienc naaic sorng siouc zipv nzoih nyei fuqv oc. Daaih nzuonx oc, winh naaic duangh orn wuonv oc, fangx oc. Cong-maengc cing suiv naaiv yiem njiec douv oc, bieqc maaz duangh yangh laangz oc, kauv jien oc douc. Njiec siou baaix zoih kongx zuqc nyei singx zipv maaz kiv luqc guonh faanv douc nzoih oc. Ndaauv zienc kaux singx aac, kaux singx aac. Zienc cui nyei taux buangh feiv njoux saeng faanv muonc lingh. Suv yaac liuz lorqc, zuqc naaic dorh liouh lunx lorqc, benx heng lorqc nyei nor. Njiec siou baaix naaiv zien naaiv, ziqc mungz ziec naaiv lengh oc. Njiec weic baaix naaiv zien, zien singx oc, zuiz oc. Nzoih jaa ziepc naaiv kiv aac, sienx ninh nyei fuix daaih fiuv nyanc lorz nyanc orn lorz biomv oc. Yaac zeiz cong-mengh zoqc yaac tov mbaih lorz daaih ninh yaac tong linh oc. Fuix ei ziqc nyanc tengx kin ei oc, weic duqv fih naaiv saeng tin-zingh oc ninh. Naaiv mbuo doqc daaih naaiv, yaac qiemx benx muangx liuz naaiv mbuo hnangv mienh gorngv nor, hengx hengx zorqv cuotv wuov, muangx deix mingh muangx nzung nyei waac hnangv. Naaiv mbuo lauh haic mv baac nzung eix naaic, cor duqv cuotv qiex nyei fai? Loz-hnoi mienh faaux liangx faaux ndeic zoux gong wuov, cor qiex baaux nzung wuov, yie haiz oix hnangv nor baaux nyungc nzung eix, mv baac hiuv duqv baaux duqv cuotv, cuotv deix duqv naaic muangx aqv.